Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) memberikan peringatan dini cuaca ekstrim untuk besok, Sabtu 30 Desember 2023. Berdasarkan peringatan dini BMKG, sejumlah wilayah yang patut waspada cuaca ekstrim hujan lebat disertai kilat, petir dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Tenggara, Maluku, Papua. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.